Ka ska bs i di paniwa ka ani karoma, da bo kaliyan a bubay. Kailangan na karoma ka na da, na miyalam ko inologiya, kaya ko karoma niyan. Peter, ok, ni karoma ka na di ka niyan di paniwa ka makaoma ko na preneg ko ska. Ino ka ini ka na ba ko ron so ka, pakisungon niyan, tawalaya ko, matarga ko. Miyakapira ko makapag-abroad, di lama makapira ko makakasoy na pmbaling ako na da. Panti bo Arab awid akn, da kaya iyan. Gini-gini ka ska karoma ka di ka di panlay plaan. Masha Allah, kay magsingarak ko. Da kaya iyan, aya pnlaan, aya ilan ska karoma ka tiyan ka. Magana ko nila. Pagatoka, pagatoka, maragit a kabit. Ito talaan nolong ka, da kaya ka. Ay, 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 ay. Yan, yan, ipanay, matay ka, makatino. Makatino, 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 makatino. Dapat lagi di karoma. Yan, yan, ipanlaan. Ay, daw, yan ang kalimutan. Gupna ako nun. Ay, ka. Ayaw, ayaw, lagi na rin nung. Ay, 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 ay. Karoma ka. Iya, di paniwa ka. Wala na ya. Abi ba ya? Kaya makasala. Kada niya may. Gini-gini ya, karoma ka. Ano si, ano si, ya, sa kapatay. Na kaya ka, aduh, ya, kada ko ako katae. Kasi ka. Pamgan. Kota nga sinibge karoma ka rka. Ay, kana ba ko ron kuwa, kay magini niya rakan, malo ka. Tela-telangan, bada kaya ka, ilan. Di na olay ka na niya kay temitem, na di nga di panlag. Ano yung karoma? Bakit ko ba yan karoma nga? So masarig ako sa siya ako sa Saudi ka na niya so katang na makaoma ako na. Indeng, da kaya iyan. Ila kaya ka. Kaya pa ako nila ka karoma nga na. Ginana oli ka na, di nga tatagal ni karoma ka, miyado a oli anan. Ayaw ko ba yan, ino ginara ka pagulodin da. Ay, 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 ay. Patay da ko mana dis ka katak na, lay da ka na si Maha. Ayaw, ay, ay, ino tak na si Marian, mas matay da ko ba. Lay ka no mata buntal ki kadinay ma, da. Kaya da sabot iyan. Ino ko mambo. Bago pa nung, ay, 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 kaya marami kami. Ay, kaya, lama na. Si karoma ka na ingat yuli ka na. Apiyo pipiyo ko ro sa Saudi ka sgi lima ka na miyang apo sa kapamipi sa panti Arab na. Sa salon ka si karoma kan. Di kay ranting ga pengami rata-rata kay buntal sa Saudi, lain ka Ethiopia. Ay. Ay, bali ka sa amin, ada ka. Ay, damn. Bagulungan ako niyan, ah. Lakasang ka ginanaw ni kan. Miyadi. Ay. Ito na hindi ang sawi ng mga dito pa, malakas ka pag-uwata. Parang nga di. Ito, para da kaya yan. Parang